posachedwa patu pasilani sonkhano umene unachitika pamene ankachita alliance ya MCP komanso UTM kuphatikizirapo zipani zina monga Afodi komanso People's Party, ndipo tikuonesani ndondomeko yomwe inasatidwa komanso zolankhula zimene zinayankhulidwa pa sikuli, ndipo siku limeneli linali pa 19 March chaka cha 2020, ndipo signing ceremony imeneyi inachitika ku Kamuzu Institute of Force mumzinda wa Lilongwe, ndipo atsogoleri onse awiri a zipani za UTM komanso MCP anali pa msonkhano uwu, ndipo anayikira nawo mboni komanso kusaina mgwirizano wa Tonse Alliance. So padakali pano tikuonesani zimene zidayankhulidwa pa tsikuli komanso ena mwa atsogoleri amene anayankhula pa sikuli pamene ankachita mgwirizano wa UTM Alliance signing ceremony ndi MCP. Kumbukirani kuti anthuwa anali pa mgwirizano ndipo anagwirizana kuti wina akhala president ndipo wina akhala vice president, ndipo president adali Chakwera amene padakali pano ali president ibe, ndipo vice president wa nthawi imeneyo adali Chilima, ndipo adalola kuti mgwirizano akhalenso vice president wa Tonse Alliance. Ndipo umu ndi mmene zinalili pa 19 March 2020. Anabera Chakwerayo anabera Chilimayo anabera Chakwerayo anabera Chilimayo Banji pamenepo manja mwamba Kamuzu Institute manja mwamba Sewera apa wina afune asafune boma tatani kodi kwacha ndimafunani lankhulecho otere maona msonkhano uwu lero ndi pachinayi tsiku la ntchito. Ndinalankhula ndi anthu angapo am'maofesi anadandaula kuti kodi nchifukwa chani msonkhanowo mwambo umenewu mwawika tsiku la chinayi. Nafenso amzintchito timafuna kuti tikachitire umboni tsiku lalikulu mu history ya dziko la Malawi. Ndimafunanso ndithokoze anzathu a DPP amene anachita chotheka kupereka instruction ku BICC kuti atikanize, chifukwa tikadati tipite ku BICC kuja silizikadatheka. MCP, UTM, MCP, UTM, MCP, UTM. Migireni kwambiri. Makamaka ndithokoze kwambiri inu ya president yathu Dr. Lazarus Chakwera. Ndikuthokozeniso koposaposa inu ya president yathu koposaposa kokhala vice president wa dziko ino la Malawi. Kukabwera nkunena kuti tiyende chisogolo tiyende limodzi tiyang'ane munthu amene ali kumuzi kugona nyumba ya mauzu, munthu wa kumuzi amene akuvutika ni sikizi lero, munthu wa kumuzi amene akugona kukhomo kosaseka chifukwa chosowa ndalama yogulira chiseko, munthu wa kumuzi amene akugona ni njala chifukwa chopanda ndalama chogulira ufa. Muzaka zimene takhala m'Malawi muno anthu kumagula lero chimanga 20 chakuti 1000 zili bwino pesani kuti moyo wanu simene timayembekezera kuti utero, koma makolo athu ali apawa asintha nyengo zanu zomasokesa malamba omangira mchiuno a polisi kumasoka ndi ulusi zimenezo zatha, zomakhala ni mauniform ong'ambika masapato okuthamba limodzi zimenezo zatani lero zatha. Zaka 56 zomanyoza anthu athu lero zimene Ngwirizano makapanga ku court nanga ukukanika bwanji lero wateka chifukwa siku la jana Mulungu linali lero. Ndikufuna mwapadera ndithokoze kwa olemekezeka asitikimia chifukwa chakuti mwaonesa umunthu, mwaonesa kulikonda dziko la Malawi kunena kuti
dziko limwanjira ina. Ine ndatokoza kwa Mulungu chifukwa ndi lero lomwe limene ndaonana nawo lero mamawa. Anthu awawa amene ndikuonera ine chithunzi chache ndi chakuti akhonzeka, sakupanga za mafilimu, akupanga zenizeni zomanga mtundu wa Malawi. Ndiye ndimati ndipemphe kuti ulemu umene upitirire. Apapa pali anthu akumuzi osauka, pali anthu akumuzi opanda china chilichonse, komanso pompano tilipo ena uchita bwino. Pasakale kunyozana, pakale kulemekezana, kolemekezanso anthu amene ali akumuzi. Ndimati mundilole kuti ndichita clarify. Ine ndikudabwa kuti ayeno kichihana ali pompano. Koma ife tinambatu pa wireless kuti anasiya ndale. Ndiye mwina ativasa chikhulupiriro choti kodi ndithu afodi ilipo chifukwa ndi chipani cha apongo zangu. Ndiye ife sitingawale kuti chife. Ndiye tinamba pa wireless kuti mkukhala South Africa mwazisiya. Iya koma bwerani muzaikira umboni hapa. Bwerani muzaika umboni. Bwerani muzaika umboni. Ine ndipatsa 2 minutes. Koma chibakera mwamba. Kose kuchibakera mwamba. Ku State House uko chibakera mwamba pita. Ndiwakuti wapya nkhwangwa mpini wa bwerako. Ichi chutsimikiza kuti ife afodi konse masupporters onse tugwirizana nawo mgwirizano menewu. Zikomo kwambiri. Ine ndimati ndimalize ndikunena kuti azimayi amene mukuwaona kusogolo kunowa ndi mama Steni ngati ineyo. Si asikana yayi. Ndi mama Steni ngati ineyo, azimayi anzeru zawo. Zikumveka eti? Sopano ifeyo nimafuna mudziwa kuti ifeyo ufiti sitimauziwa ufiti. Ifeyo sitimaziwa kusiyana kwa fiti ya imuna ndi ya ikazi, sitikuziwa. Sitimaloza munthu. Ndaitana akulu azangawa. Tiyeni tipati apempherera asogoleri athu awiri ali kumbuyo. Ndiye ineyo ndimapempha kuti tiapempherere. Kwa mama notipange zosowa ndiye ndikupempheni. Wankulu sama muvusa ndebwerani. Ndebwerani to president athu. Ndebwerani to president athu. Abwera kusogolo kwa thuko osati kumbuyo kwa ife. Ife tikhala kumbuyo. Tikuyikira umboni eti? Tikuyikira umboni? Tikuyikira umboni? Amayi anzanga tikuyikira umboni? Mukuvomerezana nanu kuti ife za ufiti sitimapanga? Tikupempha akulu akapempherera asogoleri athuwa. Ndiyo ifeyo tikukupemphani akulu kuti tione handshake. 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 Zikomo. It is now my humble duty to call upon the two leaders, the Vice President of the Republic of Malawi, alongside Dr. Chakwera, to come forward to the stage island for the signing alliance ceremony. Nthawi ino mundilole kuti ndiitane asogoleri awiri amenewa a Vice President ya dziko lino, Dr. Saulos Close Chilima, komanso Dr. Lazarus Chakwera, kuti abwere kuno ku Island kuti azasainire ndondomeko imeneyi ya Ngwirizano.
Chabwino pano tikuonera mwambo tsopano osayinira mgwirizano pakati pa chipani cha UTM komanso MCP. Ndipo chimene chinachitika ndi chakuti poyamba amene anapita kutsogoloku ndi ma Secretary General azipani ziwiri zimenezi, Eisenhower Nkaka kuyimira chipani cha MCP komanso Patricia Kariati kuyimira chipani cha UTM, amene wanditu akhala nsanja ziwiri. Pali kusanja yayikulu kumene kwakhala anthu akuluakulu amene abwera pa mwambo uno, amene wanditu kuli atsogoleri azipani zonse 9 zimene zalowa mu mgwirizano umenewu. Ndipo nachoka kumeneko kuoloka ndithu kantunda kupita pa sanja ina imene yayikidwa pakati penipeni pa ground limeneli. Ndipo cholinga chake unali kuti akasayinire kumeneko osati kusanja kumene akuluakulu anakhala. Ndipo atatero ndi pamene taona tsopano atsogoleri awiri a zipani za UTM ndi MCP kubwera kudzasayinira mgwirizano umenewu. Ndipo atsogoleri onse a zipani zimene zalowa nawo mu mgwirizanowu nawonso akusayinira, pamenepo Dr. Joyce Banda kusayinira kuyimira chipani chija cha People's Party, kusayinira ndithu kuti ayi nawonso alowa nawo mu mgwirizano umenewu umene ulipo pakati pa MCP ndi UTM. Mene akunena pamenepo kuti mboni zochokera ku zipani zonse zafika pamalo pamenepa kuti adzionere okha komanso asayinire kuperekera umboni kuti zipani zawo zalowa mu mgwirizano pakati pa UTM ndi MCP. Chimene chikuchitika ndi chakuti MCP payokha inali kalenso pa ubale kapena pa mgwirizano ndi zipani zina, ndipo UTM nayonso inalinso pa mgwirizano ndi zipani zina. Ndi zipani zimenezo nazonso zanena kuti ayi ife tavomereza kuti zipani ziwiri zimene za UTM ndi MCP zikhale pa mgwirizano, kotero akusayinirana choncho. Ndi mwambo ndithu opatsa chidwi chifukwa aliyense amene akusayinira akumalandira ndithu kalata yake kapena certificate yake yosonyeza kuti wasayinira nawo mgwirizano umenewu. Ndipo atsogoleri azipani ziwiri aja MCP komanso UTM adakalinso pomwepo ndithu sanachoke kuyembekezera kuti onse amene alowa nawo mu mgwirizano umenewu asayinirane nawo, ndipo atsalira kuja amakasayinira mgwirizano uja. Akhala pansi tsopano sanabwererenso kusanja yawo imene anakakhalako ija iyayi. Zokongoletsa m'masomo malingana ndi imene anazikonzera. Akuti pano nthawi tsopano yoti apereke mabaluni amenewa kwa atsogoleri azipani, ndiyetu kuwapatsa Dr. Lazarus Chakwera chimpukutu cha mabaluni obiriwira komanso ofiira, kuwapatsanso Dr. Chilima chimpukutu cha mabaluni nawonso obiriwira komanso ofiira. Akuti ayambe kuwataya mabaluni amenewo nkuwaponya kuuluka mmwamba. Zikomo kwambiri. Lero pano tikuona kuti pali anthu ambiri kwambiri pachichewa cha masiku ano. Pano anthu muli apa mukutionetsa nyekwe nosa. UTM sogolo lathu kwacha mphamvu njowe nyengo maslogani ena tiphunzitsana. Ulendo utungu wewe uyamba kumenewu. Ndiye nonse ndimafuna ndikuwuzeni mawu amene ndimanena. Tonsefe tikhale pa ize.
Ulendo wangu woyambika kumene uwu ndipo ulendo ulipo ufuna kuyenda mosamala. Tipereke maulemu pano motere. Your Excellency Dr. Joyce Banda amene muli mtsogoleri wopuma wa dziko lino la Malawi komanso President wa chipani cha PP pamodzi ndi former First Gentleman Right Honorable Richard Banda, the former Chief Justice. Olemekezeka Dr. Lazarus Chakwera, President of Malawi Congress Party. Olemekezeka Right Honorable Kumbo Kachali, amenenso ali wachiwiri wamtsogoleri wa dziko lino opuma komanso President wa chipani cha Freedom. Bambo Enoch Chihana, President Afford. Bambo Professor John Chisi, President of Umodzi Party. Komanso Secretary General Amafunde amene mukuyimirira Bambo Nesa anatumiza uthenga kuti mukuyimirira ndinu. Olemekezeka Honorable Mark Katsonga Phiri, President of PPM. Ndiponso kumapeto kwache olemekezeka Honorable Kamuzu Chiwambo, President of Petra. Ulemu wanu Honorable Muhammad Siddiq Mia, wachiwiri wamtsogoleri wa MCP. Olemekezeka Mai Patricia Kaliati, Secretary General wa UTM. Olemekezeka Bambo Azana Wankaka, mlembi wa mkulu wa chipani cha MCP. Mwapaderadera ulemu wanu Maimere Chilima, komanso ulemu wina wapaderadera Mama Cecilia Tamanda Kazamira amene muli nafe pano. Ulemu wanu olemekezeka Mai Kalista Mutarika. Alembi azipani zonse amene muli pano, nthumwi zochokera madera osiyanasiyana kaya mdziko momuna maiko akunja, akuluakulu ama business amene muli pano, magogo nonse taona kuti pali mafumu ambiri pano, komanso abale anga amene muli kutsogolo kuno atola nkhani. Koposaposa ino akuluakulu muli pano enu ake azipanizi, ife ndi atsogoleri chabe. Zipanizi enu ake ndi inu amene muli uku, tikutilandirani ulemu wanu. Popanda inu kufika masanano bwenzi pano mwina tilipo anthu 6-7 oka. Koma inuyo mabwera kusaina tikusayinaku mwatituma kuti tisaine ndinu. Ulemu wanu wapaderadera. Pamapeto amayi ndi abambo komanso anyamata ndi asungwana. Akuluakulu lero ndi pa 19 March 2020. Tsiku lofunikira kwambiri mu mbiri ya dziko lino la Malawi. Magawo onse, kaya ndi ndale, kaya ndi chipembedzo, kaya ndi malonda, zonsezo kusintha kwenikweni tikusintha kuyambira tsiku la lero kupitiriza pamene tidasintha pa 3 February 2020. Pa 3 February ndi pamene majaji adanena kuti chisankho tikayambirenso. Lero pa 19 March ndi pamene tikunena kuti tisainilane Ngwirizano kuti chipani pepani chisankho chimene chikubwera kutsogolo uku chiwinidwe mosavuta. Amalankhula Honorable Nkaka tili kutsogolo uko amanena kuti tabwera pano kudzaombera zinthu zingapo, anayiwala kunena mawu amodzi. Amene muli uko mukayang'ana kumanzere kwangaku koma ndi kumanja kwanu mukuona nyumba ina yache pa mtundapo. Kupangira nsonkhano pano osati pa masintha osati kusivo. Timafuna kuti nyumbayo tiyandikire chifukwa ulendo ngwa kumeneko ulendo.
ulendo ndi wopita kuti tiziona pafupi. Chifukwa china chimene tabwerera pano masana alero ano. Lero tsiku la lero Mulungu akutilankhula ndithu pano mwapaderadera ngati nzika za dziko lino. Ifeyo tonsefe ndi kuthekera kwathu ndi nzeru zathu ndi mphamvu zathu ndi kutchuka kwathu ndikamati tonse kuyambira Dr. Chakwera ali apawa, ona Bokali ali apa, Nkaka ali apa, uko kuli mayi Dr. Joyce Banda, mabwana nonse muli uko makosana tili pano, tonsefe aliyense wapangapo sacrifice kenakaji. Zimwene mapanga sacrifice izo lero nimafuna ndikuwuzeni ichi kuti simunapange sacrifice padera, zabwino zili kutsogolo. Ife tinayamba chipani cha UTM mchaka cha 2018 ndipo panali zolinga zoyambira chipanicho. Lero ndibwerenze zimene timanena dzana ilo, chilipo ichi sichikuthayi. Chipani cha Malawi Congress Party chilipo sichikuthayi. Chipani cha PP chilipo sichikuthayi. Chipani cha Ford chilipo sichikuthayi. Freedom Party ilipo sikuthayi. Mafunde umodzi Petra zonsezo zilipo sizikutha. Tatengana nkusonkhanitsa mphamvu zathu nzeru zimene Mulungu wakumwamba adatipatsa kuti akuluakulu khalirani limodzi kuti mukachotse awa amene akuononga dziko. Nzeru zathu zonse ndi mphamvu zathu tiyike pamodzi tisinthe dziko lino. Anthu alira nthawi yayitali. Tikulankhula pano anthu akuvutika m'Malawi muno. Ndipo tikamati anthu akuvutika tisangoyang'ana kumuzi tinene ndife amene tili pano masana ano. Ife timanena kuti timafuna anthu azidya katatu pa tsiku. Amene dzulo munadya katatu pa tsiku imikani manja tione. Tibwereze. Mulungu polenga munthu adamulenga munthu kuti azisangalala. Palibe mtsogoleri olo mmodzi ali ndi udindo oyika nkhawa pa munthu mzache. Koposaposa palibe mtsogoleri ku Malawi kuno ali ndi udindo oyika nkhawa pa mtundu wa Malawi. Pamene ine ndi anzanga a UTM timanena kuti tiyena akuluakulu tsopano yakwana nthawi tikhale pa Ngwirizano. Ngwirizano wina tidapanga kale chaka chatha pokonzekera zisankho zija zidachuluka madando zija. Koma lero tikupanga Ngwirizano wina kupita patsogolo kuti dzikoli likhale lokomera anthu tonsefe. Ndikupempheni ichi poyambirira pamene tikupita kutsogolo, zambuyo ndi zambuyo. Za 2018, za 2018, za 2019, za 2019, za dzulo zaliti. Lero tikuyamba kuyenda kwatsopano. Palibe kuwerengerana machimo mu Ngwirizano uwu. Auji ananditere, ayi. Mu Ngwirizano muno palibe litania la machimo, ayi. Muno tikuyamba kuchokera pano kumapita kutsogolo. Zimene tasainirana pano ziululika kuti tasainirana zotani. Koma ndimafuna ndikupempheni kuti mutikhulupirire amene timasaina kunofe. Zimene tikusaina apa mwachidule ndi nsangala ya dziko la Malawi. Mabizinesi namayenda bwino, sukulu zimayenda bwino, ulimi uziyenda bwino, zaumoyo ziziyenda bwino. Achinyamata muli apa ntchito zizipezeka. Koposaposa atsogoleri ife tikhale otumikira anthu unu chifukwa mumatemba ntchito ndani kodi? Ndinu muli apa. Ponse pano takhala pano mabwana ndinuyo.
chifanga khale pano Dr. Chakwera ali apa ine ndili pano asogolere nali uko palibe amene angalote pano nkudzuka mawa nkumati ndine president wa dziko ati mangapo chabe malamulo salola koma zitengera inuyo ndi ine maka uthenga ino amene simunalembetse akatsekulira sitikunena zolembetsa zake izi za chinyengozi ayi tikunena za serious eti izi zimusadandaule ti agwiranso mmene tinagwirira ulendo wina uja ikakwana nthawiyo tikalembetsa chofunikira kwambiri sikungolembetsa koma kukavotanso koma tikavota tukatetezanso voti imene taponyayo ulendo uno kaya polling station imodzi talembetsa anthu 10,000 minimum half anthu amene mwalembetsa pamenepo ndinu mamonita tikumvana palibenso zolengeza ndikumaberana ulendo uno iyayi kaya oberawo afuna akatenge dziko lake liti amazitama mwa mtundu wanji kulibe ndinene pano paja sinimachedwa kupalamula nde ndipalamulenso amene akupanga renti nyumba ikuonekapoyo akuumiriza makampani amatelefoni a dziko lino kuti apatse access kuma network ndepa chandikalankhula chonchi amanena kuti zimenezo zabodza mukanditsutsa kalatayo ndika mu news chifukwa imodzi ndili nayo kale pana kali pano siyani kupanga spy on my citizen aku malai kuno anthu ali apasana kulakwire ndi chilichonse ya amene muliko amene panopo ndikudziwa kuti mukuonera akulu chonde siyani kupanga spy kuno kuli ufulu maufulu athu musatiphere we have the right to privacy zimenezo ndi zimene malamulo a dziko lino amatipatsa ife ngati nzika mulibe ufulu omatuma anthu azilemba makalata ndikumalemba makalata kumakra kumapempha kuti atipase authorization tufuna kuti VPN ya mobile telephone company akhale nayo ku State House mufuna muzipanga nazo chani zimenezo ndeti mati siyani chonde tikuona timapulani tanu tonseto tikutiona ikakwana nthawiyo muyalukanso ngati mene mwayalukira masiku adzanawa tikupita kumapeto mgwirizano tapanga pano akuluakulu tili pano ndi mgwirizano okomera dziko lonse lino la Malawi si mgwirizano wa anthu awiri si mgwirizano wa mitundu iwiri si mgwirizano wa chigawo ndi mgwirizano okomera dziko lonse lino la Malawi mgwirizano onena kuti zimene tizipanga ndizokuti tonsefe ngati mtundu tizimva kukoma tisapange mgwirizano onena kuti uno ndi mwezi wa Marichi uno chifukwa choti mwina wina wake mlandu wake ukubwera mwezi uno ndiye tikapange mgwirizano iyayi tipange mgwirizano chifukwa tili ndi ubwino wa Malawi m'mitima mwathu mgwirizano oti auje ndi auje amatetezana ife tikuti iyayi sitifuna kutetezana kuno tifuna kuti dziko la Malawi lipite patsogolo izi tikupanga lerozi mibado ya mtsogolo muno idzanena kuti pa 19 March 2020 anthu adasonkhana ku Lilongwe pa Kamuzu Institute for Sports napanga mgwirizano ndipono ubwino wa masomphenya a tsiku limenelo
ndi umene tikuona lero, imeneyo ili mibado imene ikubwera kutsogolo kuno, zaka 5, 10, 15, 20 kumapita kutsogolo. Akuluakulu ndisanachoke pano ndimafuna ndithokoze motere. Poyambirira tithokoze Mulungu kuti Mulunguyo dziko lino amalikonda zenizeni. Ndi chifukwa chake bata ndi mtendere mdziko muno zinakalimobe. Mdziko muno mulinso anthu olimba mtima amene amalimbitsa mtima ndi Mulungu yemweyo. Timpemphe Mulunguyo apitirize kuwapatsa anthu amene wakulimba mtima kuti zoyipa zimene ena akufuna kukonza mdziko muno zisatheke. Tithokoze makolo, pano pali anthu akuluakulu mwasiya zochita zanu kuti mudzakhale mboni za zimene zikuchitika pano. Mu mbiri ya dziko lino tonsefe tidzawerengedwa kuti lero tinalipo. Tithokoze a president akale muli uko Mai Dr. Joyce Banda kubwera kwanu pano. Zikomo chifukwa chakudzichepetsa kwanu. Tikuthokozeni a first gentleman akale kumeneko, a former chief justice. Zikomo kuti muli pano. Ndikuthokozeni mwapaderadera Honorable Muhammad Sidik Mia, muli pano masana ano chifukwa chakudzichepetsa kwanu. Tikuthokozeni akuluakulu muli kumeneko, Bambo Kamuzu Chiwambo, Honorable Magda Tsonga Phiri, Bambo Enoch Shihana, komanso Professor Chisi. Kubwera kwanu pano mu mbiri ya dziko lino tidzakumbukiridwa kuti titaona kuti dziko likupotoka, tonsefe tidatenga nzeru ndi mphamvu zathu zochokera kwa Mulungu kuti dzikoli tilikonze. Tonse amene tabwera pano aliyense payekha mumve mu mtimamo kuti tikuthokozani chifukwa mukadati simudabwere pano mwambo usu kadakoma ngati mmene wakomera panomu. Ndibwereze pomaliza penipeni kuti iyayi osadandaula nthawi yoti tizilankhula kwambiri ikubwera. Iyi ndi nthawi yoti tiyankhule mwa apo ndi apo. Chabwino mwambi ndinena kumapeto eti? Ndinene kuti pamene tikuyamba ntchito tsiku la lero, aliyense atengepo mbali. Tisakhale ena oonerera iyayi. Ntchitoyi ndi yambiri. Number 2, likakwana tsiku lolengeza kuti kodi amene atsogolere mgwirizanoyu, mgwirizano wathu ndi ndani, tonse maso athu akhale pa mtsogoleri ameneyo kuti tonsefe tikawoloke tikonze dziko lino liziyenda bwino mokomera tonsefe. Khalani ndi chikhulupiriro mwa atsogoleri tonsefe. A Dr. Chakwera ali apapo, Mai Joyce Banda ali uku ndi atsogolerena. Khalani nafe chikhulupiriro kuti zimene tupanga panozi nzowunikiridwa, sizoti tangodzuka basi nkuti tiye tipange zakuti. Mwatiunikira muli pano koposaposa Mulungu kumwambako watiunikira kuti tipange izi. Khulupirirani kuti sitikukutengerani ku bombo, koma tikukutengerani ku dziko lokomera tonsefe. Amati alidere nkulinga utaenda naye. Ndi maudziwa wa alidere nkulinga utaenda naye nonsenu mukuudziwa. Koma ndayambira umenewo chifukwa chonena kuti alidere nkulinga utaenda nayeyo. Tikadziwana bwinobwino tonsefe zinthu nkumayenda bwino ngati mmene tikuyembekezerera. Tsikulo tidzakumbutsana mwambi wache uwu. Akuluakulu amatero kuti uyo amadziwa chipsera chakumsana ndi uyo umasamba naye kumtsinje.
usogolo kuno chifukwa tikhala kuti anthu tonsefe tadziwana tikamadzayimba lokoma pocheuka sitimadzachita nkhawa chifamuza ti mukacheukira uku kule achakwera kule ankaka mukacheukira mbali naye kule akaliyati mucheukire mbali naye kule honorable excellence Joyce Banda kucheukira kule amasangwi onsewo azakhala kuti ndi anansi pachifukwa cha chimenechi tiyike chikhulupiriro chathu mwa Mulungu amene watisonkhanitsa pano kuti zimene tikuziyamba panozi Mulungu yemwe watibweretsa panoyo azitsogolere kuti tsiku limene tikavote pakamadzapita masiku osachuluka kwambiri tidzapite ku stadium kumakalumbiriritsana kuti mmodzi mwa anthu amene taunjikana panofe akalowe nyumba iyo tikuyionapoyo ndipo akakalowa kumeneko akakonze kuti anthu tonse amene tili panofe tidzanena kuti ku Malawi nkwathu dziko lokoma loyenda mkaka ndi uchi. Ambuye akudalitseni nonsenu ndipo pamene tikuchoka pano atiyendetsenso bwino kubwerera mmakwathu tikamakayamba kampeni kuli tiye chifukwa pano pali anthu odziwa kampeni akweni ali kumbuyo kwangaku amaidoda yawo onabo chimwendo ali apawa nawonso ndi basopo akakhala boni kalindo nzanga ali apayu na Yesu amanjanja tikapange kampeni chonde osalimbana ndi kuachula anthu mayina tizikapangira kampeni osachula mayina anthu awayiwale tizikachula mayina athu kuti achakwera ankaka akaliyati amasangu ya Joyce Banda mayina andani aifeyo osakachula yena mayina amene mayina awo ife tilibe nawo filimu amene tili nawo filimu ndi mayina atiwo awati kuchula apa ndipo ena amachita kuzita mauti ife ndife mfiti dziko silimalamulidwa ndi mfiti dziko limalamulidwa ndi anthu mmodzi mwa anthuwo tiyapemphe Dr. Lazarus Chakwera kuti abwere pano akulankhuleni ndipo tikonzekere kuti tiyenda bwanji Ambuye akudalitseni nonse ziko mukapita Nawe mwana sanga sojele sanga lole peko ne mundima sukulu soga na mitako mutu sogo sa sanga tondo sifanye timati Wacha ndikati tonse ndiboma tonse tosefe pipi afford FP BBM Mafunde Petra Umodzi Nanga UTM MCB Mujaga mbiramu
kuti awiri sayenda pamodzi asanapangane. Tiziphunzitsana masitepi. Kuti wina akati left, wina achiteso left. Wina akati right, ndiye tiziphunzitsana nkumayenda limodzi. Chifukwa dziko lino lofunika tonse tiziyendera limodzi, kutsata masomphenya amodzi, kutumikirana wina ndi mnzake ngati dziko limodzi. Chifukwa cha chimenecho ndipereke ulemu wapadera komanso mathokozo. Ulemu wapadera kwa inu wolemekezeka Dr. Salos Klaus Chilima. Inu amene ndini mtsogoleri wachiwiri wa dziko lino ngakhale wena safuna kuvomereza. Malamulo amatero, malamulo adatero, tipereke ulemu kwa wenera ulemu. Inu yonso ndino a presidenti wa UTM. Chifukwa cha upresident umeneyo ndi umene watifikitsa pano tsopano tizisainirana. Ugwirizana mwapaderadera pamodzi ndi anzathu ali mbali ya ukoyo. Amayi Chilima alipo mpano alandire ulemu wapadera. Ndipereke ulemu kwa president wopuma komanso kuwathokoza mwapaderadera wolemekezeka Dr. Joyce Banda amene akufunirabe dziko lino zabwino zonse. Ndi wa president wa People's Party amene alimo mu mgwirizano umeneyo. Wolemekezeka a Chief Justice wopuma bambo kapena tinene kuti Ada Banda Richard kunkhata komatu sikuli na Chief Justice wa kumalawi kokha amene adapuma analiso Chief Justice ku dziko la Eswatini masiku amewo tinkati ku Swaziland. Ulemu wanu kukuthokozani chifukwa cha chilangizo chabwino mumatipatsa nthawi zonse. A former Vice President Bambo Kumbo Kachali, a President of AFP, a President Enoch Chihana, kapena nene kuti Enoch Chakufa Chihana, a President of Ford, wolemekezeka a Mark Katsonga PDMP, a President wa PPM, inu a Secretary General amene mwayimirira mafunde m'malo mwa George Nessa, wolemekezeka Kamuzu Chiwambo a President wa Pitra, maso wolemekezeka a Professor John Chisi amene ndino a President wa chipani cha umodzi. Ndipereke ulemu wapadera ndi mathokozo apaderadera kwa abusa athu amene muli pano, atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana, makamaka ino amene mwayenda mtunda wautali kuchokera ku Livingstonia Synod ndipo mwatitsogoza ndi mapemphero monga ino a moderator achikopsa, komanso atsogoleri a Nkoma Synod CCP muli pano ndi azibusa mipingo yosiyanasiyana amene mwafika pano.
popanda utsogoleri wanu, chitsogozo chanu, uphungu wanu ni mapemphero wanu, dziko la Malawi lapemphera, likupemphera, lidzapempherabe. Ndipo tifuna titsogoze chifukwa cha utsogoleri wotere. Nditsogoze mwapaderadera mlendo wanga wapadera, chifukwa nati koma tida kumana nkuchipinda ubwere pagulu ngati ungati, chifukwa mtima wangawo ngofuna kuti Amalawi tonse tikhala Amalawi woyanjana, Amalawi wokhululukirana, Amalawi wokondana ni chikondi chenicheni, Amalawi woyiwala zakale monga President Chilima analankhulira, Amalawi wosafuna kusungira na zifukwa, Amalawi wochiritsidwa. Mlendo ameneyo dzina lake ndi Dr. Zinachitika, mwana womaliza wa Malemu Osainilana ndi Dr. amene alipo lero Mai Chiro. Okondedwa, Osainilana ndiwo amene adali president woyamba wa Malawi Congress Party, amene ine lero ndili president wake. Nthawi imeneyo Kamuzu ali kundende. Nyasaland African Congress azungu adaichita ban, ndipo Osainilana ndi adabanda leke nkukhala pansi nkulemba articles of a new party yolowa m'malo mwa chipani chimene azungu adathetsa. Anthu akagwirizana olomtati mwathetsa lero mawa zidzukanso zina, chifukwa imfa iliyonse imatsatana ndi kuukanso. Sinudziwa kaya ali kuti pano pali dzuwa, kaya wakhala kuti zengani, Dr. tayimirirani kumuliriko nkuti kaya mwina nkusanjaku kwezani dzanja ngati mwandimva. Ambuye akudalitseni koposa, mwayimirira ambirimbiri amene mu mbiri yathu alakalaka dziko lochiritsidwa kuchokera mkati mpaka na kunja, chifukwa chakuti chilungamo ndi mtendere weniweni zasungidwa ndi kutsatidwa. Ndiperekenso ulemu wapadera kwa mama Sitamanda Kadzamira, Dr. Kadzamira ali uko, amene vati ineyo nkakhalapo ndithu gogo vafika pano. Ndiperekenso ulemu wapadera kwa mama kapena mayi Kalista Mutarika, vafikanso pano. Osanguti popeza ndi anzathu wolumikizana nawo UTM ndi MCP, koma ngopatsidwa ulemu wawo chifukwa ndi a former first lady. Okondedwa, koma mujadzana timati madzachita karondo apa mpenaso. Chifukwa chaka chino na chino, kaya wina afuna kaya safuna, koma na chaka chino nchaka cha chipambano kwa Malawi wonse.
Vameki Zinachitika uyesetsa tukulimbana ndi Malawi ku Constitutional Court, koma Malawi ndi adapambana. Vameki ngakhale Zinachitika kuyesetsa kulimbana mpaka iye atiye tipite ku Supreme Court, koma Malawi adakapambana komweko. Vameki Zinachitika kuyesetsa kulimbana kuti Parliament malamulo monga khoti lalamula asakhazikitsidwe, koma va Parliament a Malawi adapambana. Nkunena kuti mabiro ameneyo ife tachita pass kulingana ndi lamulo la khoti. Lelolo Vamekiwo ndi Zinachitika ulimbana na Malawibe okuti mpaka okachirutenga maloya vakwina. Ndalama zotoka davagulira mankhwala pakamuzu Central afuna akalipire maloya vakwina ngati maloya a Malawi muno vachepa nzeru. Koma tifuna kuti iwo vadziwe bwinobwino amene apambanenso ndi a Malawi. Tekwa kungolimbira mtunda wopanda madzi akadakhala mmakutu akumva bweza atabva kalekale, koma munthu akamafika kofera mmamba ni mkhutu gontha. Tili tonse ndiye ndikati tonse boma tonse Malawi. Mwezi uno, mwezi wa Machi, ni mwezi wa paderadera. Kawe nafuna kaya safuna, koma na mwezi uno ni mwezi waonetsa umodzi Malawi muno woti sunachitikepo nkale lonse. Wena mayesa kuti atigawe makamaka ife wa MCP. Tereku pano ndifuna ndinene mwapaderadera mathokozo akulu kwa munthu wamkulu woti saizi yake simungayifikire monga Sidikimiya. Chifukwa wolemekezeka amenewa dziko lonse la Malawi ni dziko lonse lapansi lidziwa bwino kuti ngati pali munthu amene afunira dziko la Malawi zabwino ndipo nkulankhula poyera kuti aliyense adzimvere, koma First Deputy President wa Malawi Congress Party. Nikadakhala nkachipewa nkadavula kumchitira so. Ndaona Dr. Zengani Chirwa alubwera kuno, muwaonere pafupi. Ine nikuteta yaye ni uneneso. Doctor, thank you. Awa mbachirwa azengani maphunziro wawo ndi medical doctor, munthu amene akuthandiza ku Malawi kuno, wathandiza ku Malawi kuno posatengera kuti makolo awo adazunzika kuno. Maimvera alipo ngakhale ni wachikulire pano, koma ndikuthokozani adokotala atachira perekani moni ndithudi ulendo wonse moni monse zikomo. Bless you. Thank you. Bless my heart. Thank you very much.
mtima wanga wadzadza ndi chikondi ndi chimwemwe. Yes, please. Komanso kuchepetsedwa mwapadera chifukwa alipo anthu kumalawi kuno akufuna kuti zakale zikhale zakale. Tonsefe tiyang'ane tsogolo. Luwala kodi tsogololi? Takwezani manja ngati luwala. Kuli konseko. Ambuye alemekezeke ziko. Koma manena kuti mwezi uno ngofunika zedi. Wena amafuna kuti ayi vanthu aziyambana mzipanimu chifukwa aliyense ali nzake zofuna, koma vanthu walankhula mawu omangirira dziko, ndipo afuna tikhale olumikizana lero kuposa kale lonse. Tufuna ife umodzi chifukwa chofunira zabwino amalawi, osati chifukwa chodzifunira ifeyo zabwino ayi. Chifukwa chake ife MCP tili wokondwera lero kulowa mu mgwirizano umenewu ndi wa UTM, chifukwa chifuniro cha Malawi chipambane. Tonse Amalawi anzanga, sabata lino ni sabata la paderadera. Kaya wina afuna kaya safuna, koma sabata lino mphamvu yubwerera kwa Malawi ani wake mphamvu. Amtalika wakana kusainira mabiro aku parlamenti monga wanthu mmene amanenera ndi kufunira. Iwo akuganiza kuti wapambana pali pano, koma adziwe kuti mphamvu zimakhala beni wanthu. Ndipo azindikira posachedwapa kuti koma mphamvu zili ni wanthu. Amtalika wakana akuti iwo osanga chotse ntchito jene ansa komanso ngakhale ma commissioner awo monga mmene vanthu akufunira, koma posachedwapa adziwa kuti mphamvu zili ni ndani. Mphamvu zili ni vanthu, zili ni ndani? Tere kupanopa kulije cabinet yomwe afuna cabinet iyo ikafika na aganiza kuti mwina yuwapatsa mphamvu zapaderadera kwa nkhala ngati zamatsengatsenga kuti mwina ziwayendera. Siziyenda mezu yayi. Alufunafuna kuti nkhaniyo ikambidwebe ku Supreme Court, kuti chiweruzo chigamulo cha bwalo la court yoyang'ana constitution, chigamulo chimene chija chikhale chopanda pake. Ndi mmene mujawalola kuti misonkho yanu ija izigwira ntchito m'malo mwa kutumikirani izikatumikira zokhumba zawo. Alusintha maudindo kaya nkwa asilikali, uchotsa uyu ndi uyu kaya nkupolisi, maganizo okhaonena kuti nionetse kuti ndili ni mphamvu ndine, kuti mphamvu zili ni wanthu. Mphamvu zili ni ndani? Ndiye uthenga wathu ndi umenewu kwa Mutalika. Nkhondo mwayambayi simuyitha, chifukwa kulimbana munthu sulimbana ndi chifuniro cha vanthu amene uyenera kuwatumikira. Nkhondo yolimbana ni katangale
koma nkumafunafuna kuopseza anthu amene amayenera kuyang'anira ntchito imeneyi nkumachotsera ndalama zisakhalepo zambiri ni cholinga chakuti ntchitoyo asamagwiremo masuka. Nkhondo imeneyo simpambana yayi. Nkhondo yomati ayi Parliament yavomerezana mabilu yawo koma ine sinsaina. Nkhondo imeneyi simuita. Ndiyamike pano kuti vazipani zonse zotsutsa ngakhale soma independent ngakhale wena wa ku DPP komanso wa UDF ndiwo adapangitsa kuti mabilu aja zitheke ku nyumba ya malamulo. Ndiyamike chifukwa chimenechi nchakuti akuganizira anthu kumudzi. Oiya kudo oganizira anyasiwande kumzimba amaganizira agogo akameme amaganizira nkwansundo kwamwe amaganizira nso amayi kumsanje kuja kwa Nyachikata amaganizira nso ngakhale uko kuchilinga uko ngakhale so kulikoma masana ngati wano timati kuti mwalongeza bwanji mbuzi lumezo tikuti Parliament idachita ndiye munthu sungalimbe mtima kuti nilimbana ni Parliament iyo supambana bankhala masiku mpaka na udziwa kuti mphamvu zili ndani chifukwa amene amakumana ku Parliament amayimirira Amalawi wonse. Mkamatumiza makadeti aziyenda mu msewu nkumatsutsana mchigamulo cha koti umatchula mayina wosiyanasiyana majaji sulemekeza chikhalidwe chosunga malamulo mdziko zimenezi ndikadango nena mujama nena wina uja kuti vilekeke. Uyu nya uyu enya Amalazanga nkhondo ni ya Malawi ndipo amene angawine na Malawi basi. Tanena za chaka chino, tanena za mwezi uno, tanena za sabatayi koma tikambeza lero tsiku la lero lapaderadera kawe nafuna kasafuna koma na tsiku la lero laonetsa kuti kusintha kwabwera ku Malawi. Change has come. Ngati sufuna kuti ukhale mgawo limenelo kusintha kumene kukupeza iwe sukukonda koma kusinthako kubwerabe chifukwa kusintha kokomera Amalawi wonse chiyambi chake ndi lero. Tiziyenda left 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 right mpaka na titazolowera tonse nkumachita march mujama chitira ku nkhondo kuti uguba koma ngati mwendo umodzi uteko miyendo 10 wosasiyananso ayi. Tsiku la lero tikulumikizana kuvomereza kuti tili ndi nkhondo imodzi komanso tili ndi masomphenya amodzi tufuna umodzi tonse tifunira Amalawi zabwino. Nchifukwa chake alliance imeneyi paja amatero Dr. Chilima kuti chichewa cha alliance Chingerezi chake ni chani? Ngwirizano. Alliance imeneyi njofunika kuti izindikirike na Amalawi wonse kulikonseko. Ino amene muli kundimva kuno kwathu, ino amene muli kumva kunja chifukwa ndi Amalawi so nkhani kunjako. Izi lufunira kuti Amalawi akhale nazo ubwino nkudziwa kuti dziko li lathu ndipo dziko li tikondwera nalo
ndipo mulungu amene adatipatsa dzikoli sadalakwitse nena pang'onong'ono pomwe kuti ife tizikhala Amalawi kufikira lero. Ngati niyo mdavota pa Meyi chaka chatha, ndiye voti yanu iju samalidwa mpaka na mdakwiya nazo zimene zija. Kusintha kwafika kutsopano nkwakuti alliance yini yanu chifukwa muvomerezana mkumwamba komwe kumwamba kumene kudakanitsitsa kuti wakuba mpaka na agwidwe. Ngati mmayenda m'misewomu nkumafunafuna kuti Justice Jane Answer achoke, makomishona achoke, ndiye kuti alliance yini yanu. Ngati mmatsatira zija za ku court, nava kuti kumidziku kunali makalabu osiyanasiyana, umasonkhezerana ndalama ugula mabatere kuti lisafike tsiku limodzi lomwe nkhani iwapitilire ku court. Ngati mumamvera za mlandu ku court kuja, ndipo mdadabwa, ndipo mdakwiya chifukwa cha zinyengo ndi kuononga ndi kuba ni zolakwika zimene Amerika amachita, ndiye kuti unena kuti alliance iyi ndi yanu. Ndino angati mukuti koma alliance yafika pa nthawi yake. Ngati mwatopa chifukwa chakuti nthawi iliyonse mukapita ku chipatala mankhwala kulije, alliance iyi ndi yanu. Ngati mwatopa kuti msukulu zathu zipangizo zophunzitsira kulibe, aphunzitsi sasamalidwa, chilichonse kungokhala ngati dziko ikakhala ndege amatili pa autopilot, ndiye kuti alliance iyi ndi yanu. Chifukwa mufuna zimenezo zinasinthika. Ngati mwatopa chifukwa chakuti mukusowa pogwira, mukusowa ntchito, mulibe chilichonsecho, na ngati pano tere mukhoza kutulutsa ndalama mthumbamu kuti aliyense aone kuti ine ndili ndalama, ine zilipo pano. Mmene dzuwa lulowamo ndiye kuti kankhawa kalipo, kodi kunyumba nkafika bwanji, kodi nkadya anji madzulo ano. Ngati mudandaula zimenezi, alliance iyi ndi yanu. Ngati inu kumudziko mutimva okwinda kuti mmadandaula mtengo wa ferereza, alliance iyi ndi yanu. Chifukwa ife tifuna inu mukhale pabwino. Ngati mudandaula mitengo ya zolima zanu, tikuti alliance iyi ndi yanu. Chifukwa zinthu zikonzeka. Ndine mboyera pano. Ngati mwatopa nawo amutalika, alliance iyi ndi yanu. Koma Amalawi azanga tamverani, nikuchenjezeni, kusintha kumeneni yomukukhumba sikuti amutalika akupatsani pamanja yayi. Waonetsa kale nizochitika zawo za sabata lino kuti zimenezo sapereka. Mpofunika Amalawi ife tinene kuti perekani mpaka mpereka. Kaya mufuna kaya simfuna, Amalawi ndiyeni yake dziko. Amalawi zokhumba zawo zichitike. Amalawi afuna akhale pabwino kusiyana pamene alilipa. Tere kumpofunika kuti azimverako malamulo. Munthu mmodzi sangakhale wokhoza wonsewo kulakwa, mmakhoti omwe kulakwa, mmajaji omwe kulakwa, koma wokhoza ndiwe wekha. Chifukwa wasanduka iweyo lawyer, wasanduka iweyo judge, wasanduka iweyo Supreme Court, wasanduka iweyo chilichonse. Terekwe baba achoka chifukwa tufuna masankho otavomerezeka ni dziko lonse la Malawi, komanso ni dziko lonse la pansi. United Nations afuna zoterozo, African Union afuna zoterozo, SADC afuna zoterozo. Malawi eni yake akufuna zimenezi. Mpofunika tere iwowa
angochita machawi nkuchita zimene zikuyembekezeka achotse makomishonawo alole malamulo avomerezeke ndipo ngati azikanabe amalawi tikawawumiriza kusaina omkamachana ndinokozeka kukamacha chichela chomacha mmachidziwa ndiye pitani mkafulumize pitani mkafulumize asaine zimenezo avomere zimenezo chifukwa kayafuna kayasafuna masankho achitika ku Malawi monga mwa chigamulo cha khoti dziko lonse lapansi lili pa mawondo tsopano lino chifukwa cha matenda wa corona matenda amene akupha anthu miyandamiyanda m'mayiko wonse kwathu kuno angakhale sanalengeze koma mpofika kukonzeka zenzene ku Tanzania wanena ku Zambia wanena ku South Africa ndiko koma popeza tonsefe ndife pachibale timayenderana nthawi zonse tiye tonse tisamale aliyense kusamba m'manja ni sopo osanguyenchezanso ayi koma usamba zenzene aliyense kusamala tere kuzija zina zoti tiziphunzira poyenda na alliance yatsopano tiphunzirenso popatsana maulemu mpaka na yenamba ndithu nchifake rufunika kuti zisinthike anthu muzikakhala ni sopo muchati machitira kale nopongozi popatsana moni wagwada chauko tsano tizampatsana moni chotero mmalo moti tigwirane koma akuti masiku ano president achilima nitabwerani ukuti tu okondedwa palibe kuopsezana palibe zomangana nkumaganiza kuti amalawi sayenda chifukwa tikagwira atsogoleri wawo sizitheka mumayenda mu msewu ndinuyo mumafuna chilungamo ndinuyo mumafuna zinthu ziyende ndinuyo ndipo inuyo muli nkuthekera kwakuti kusintha ku Malawi kubwere kokomera aliyense tifuna dziko lokomera aliyense mukamva kukuita nani tiye tikayende wena akuganiza kuti ife tuzulowetsa ndale chifukwa chofuna kuti chipani changa gulu langa kapena wakuti ndiye tikachite zimenezi tunena kuti amalawi tonse tufuna kuti pakhale kusinthika ndikupempheni zinthu ziwiri nthawi ya Pasaka ngati ino tonse tipirire kupemphera monga tuchitiramo koma makamaka kupemphera zinthu zimenezi matendawa ndi chisankho kuti chilungamo chiyende kunoku ngati madzi chiweruziro ngati mtsinje amalawi adziwe kuti mtendere sufika mutakwirira chilungamo kuti chisamaonekera chifukwa chisalungamo nchimene chimaononga wanthu mtendere ukhazike pa maziko abwino wa chilungamo chifukwa ngakhale ufumu wa Mulungu udakhazika pa chiweruzo ndi chilungamo
chachiwiri ndikupempheni tisapweketsa wosapweketsa wosapweketsa mpaka na achite chimene inu mukukhumba Malawi kuti dziko lino likonzeke. Ife tonse Ambuye akudalitseni mupite mu mtendere, mutetezedwe kuzoopsa zonse ndi matenda onse. Tikhale tcheru timvere zimene atsogoleri athu atilangiza, madokotala atilangiza, koma wosasewera dala ndi moyo wanu ufunika kuti tisinthe dzikoli tili limodzi tonse. Takwezani manja wanu tithokoze kumwamba. Amalawi tayamba ulendo wosintha zinthu limodzi, wina asakhale kunja, aliyense tichitire limodzi. Ndi umodzi umeneyo tipeza mphamvu yakuti tonse tinyadire kukhalanso Amalawi. Ambuye akudalitseni zikomo. Zikomo kwambiri. Tawino tichite kiriye msewu. May I humbly ask the two leaders to take leave of the island stage and join the rest of the leaders. Tipembe so chambers amene ma president amene wa akuchoka island so chambers tipaseni njira kuti a president yathu Chakwera komanso Chilima aduse abwerere kumene anachokera kuti akathe kukhalanso ya zinzawo.